Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari, Arkan News Agency torfótti. Aijja 12 tarík August 2020, budbaror hóbor. Arkan Today. Hóboror surkí. Búthor adikaror listot nái Arakanor uttor dhákor Ruáingga bicí icca. Bormaye 1982 niyom loi Ruáingga nomainda ókkolore koum dórmo forók gorí kélar dui torfá. Ruáingga jenosaidot ahám hissá asé hoi eteraz gorár cíkar óiye Facebook kompani. Foóila cúrut Covid-19or basibár veksin faiyé hoi fakka goijjé Raciyaye. Bangladecótti Ruáingga ókkol búthor adikar asé dé ítara awaz der búthor adikar dibálla. Kurbanor woktót Amerikattú edde modot doiya ókkole kurbani goru diyé modot. E bosór 10 kelasot 6D loi mumtaz doroja kamiyabi hásil goijjé dé inti arekzon. Hóboror tofsil. Bormar aiyédde Novemboror bútholla bút dibar adikar asé dé listot bicí icca Ruáingga ókkolor nam nái dé tolla búthor adikarottí maárum óibo dé yíanor sinta gorér. Ekká Mongdó Butidong Retirongor bicí icca Ruáingga táke dé elaka ókkolot Union Election Commissione nilai diyé dé bút doiya ókkolor listot bicí icca Ruáinggar nam nái dé lotfa giyé buli eriyar maincé hoiyé dé iín Voice of Americattí zahér goijjé. 2010ot bút di faijjé hodúne 2015ot uddúa búthor adikar accíl, lekin e bosór búthor listot nam nái dé yíanolla decóttar hókottí maárum óibo dé yíanor sinta gorér buli 2010 edde 2015ot nize baze bút diyé dé ekká for Sakki farar U Myin Nainge hoiyé. Ekká begor kemot de fara ókkolot Ruáingga 2 lak loti asé, búthor listot mute 76 eddur asé dé. Ebaror búthor listot militari hókumotor woktót bút di faijjé dé ítarar nam uddúa no aiyé dé etolla sinta aró bicí bori giyé goi. Arakanor uttor dhákor búthor adikaror listot endilla golot ókkol asé dé etolla Union Election Commissionor ére zanai diyé buli Democracy and Human Rights Partyr General Secretary Ko Kyaw Soe Aung e hoiyé. Mongdó distrik ekká distrikot búthor hókdaror list lagaiyé dé ére Ruáinggar nam bicí hom. Arakan baade Borma elaka ókkolor mazé foribar kardot asé dé membar 18 bosór furaiyé dé ítara bekkúnor nam asé, lekin Arakanot Ruáingga ókkolor nam nái dé etolla list ar motta nilaibar kucíc gora zar, zinor babote Election Commission decór president edde mocuwara doiya Daw Aung San Suu Kyi r ére dorhás tuli diya giyé buli yó hoiyé. Gollot asé dé iín banai noiya list búthor ek mac age Oktobarot ar motta nilai dibar komicone intezam gorí raikké, ar búthor adikar asé dé ítara bekkún bút di fare fán búthor listot aiyé fán kucíc gorér buli Arakan Election Commissionor torfottí hotá hoiya U Turin Htun ye hoiyé. Arakanot basi asé dé zaga ókkolot NLD ye mukabela goríbo dé yíano NLD r torfottí elan goijjé. 1982 decóttiya niyom edde koum dórmo forók gorí Ruáingga búthor nomainda ókkolore dui torfá kéladde Bormare aiyédde búthot Ruáingga siyasi parti ókkolottí tíyaibó dé nomainda ókkolore zaga don sá buli Fortify Rights e hoiyé. Ziyán ekkabottí búthot tíyaibálla Democracy and Human Rights Partyttí rejistar goríbálla giyé dé janab Abdul Rashidore Ruáingga dé etolla koum dórmo forók gorí edde maa baf decóttiya no hoi 1982 decóttiya foñsa niyom loi Election Commissione inkar gorí diyé. Janab Abdul Rashid foóila Ruáingga nomainda zibáre aiyédde búthot hissá loibar adikarottí maárum gorí diyé, ze woktót dozonor uore Ruáingga ókkole Election Commissionot rejistar goríbálla dokument kagos kanna ókkol pec goijjé. Janab Abdul Rashid jonom óiye dé yá íbar maa baf decóttiya no hoi inkar gorá giyé, ziyán Bormar nisor parliament electionor niyom 8B mozin inkar goijjé hoiyé. Hakikotot janab Abdul Rashidor waled sáb hókumotot 30 bosór sorkari adikari hísafe zimma ada goijjé. Koum dórmo forók sulluk inkar ibá Ruáingar uore soledde koum hótom karwai loi honó wabasta nái buli Fortify Rights or Chief Executive Director Matthew Smith e hoiyé. Bormar hókumotottí Rohingya ókkolore dhái dhái mahárum gorédde iín hótom gorón sa ar nomaindegi gorédde embasidor ókkolottíyo nizam mari no tákon sa buli yó hoiyé. Rohingya jenosaidor anjam diyé dé aham hissá mazé cámil óiye dé hísafe insáni hókor dhái ókkole Facebook kompanire eterazi tonkid ókkol gorédde etolla Facebook kompani tonkisot fori giyé goi. Bormare dec bidecor niyai adalot ICJ mazé jenosaid loi mukaddima goijjé dé Gambiyaye Rohingyar babote Facebook samaji midiyar sabut boyan ókkol mili zuli pec goríbolla Amerikar Columbia District adalot ekkánot Gambiyar torfottí boyan tuillé. Facebook kompaniye Gambiyar mutalibar uore mili zuli amol goríbolla inkar goilleyó IIMM mekanizm loi mili amol gorér buli Facebook kompanir torfottí zahér goijjé. Lekin ehón Bormar babote UN or sabut tuwaiya mekanizm IIMM or rehbar Nicholas Koumjian yó Facebook kompanire tonkid gorí duc diyé. Hákikotot sabut ókkol zahér goríbat Facebook kompanir torfottí nakamiyab asé buli IIMM or rehbar Nicholas Koumjian ye Reuters News ore hoiyé. Raiciyar president Vladimir Putine ítarar decót korona vairasor veksin banai rejistar gorí faijjé ar íba ziyóre uddúa veksin injekcon maijjé buli hókumotor dhaiyór boirokot hoiyé. Dabai íba korona vairas farattí asór ofan basai faribóu buli hoiyé. Raiciyar hókumote dabai íbare sehétor adikari ókkol, ustat ókkol, ustaza ókkol edde vairas faraibár hótora bicí asé dé hókumotor dhái ókkolore towajjo di maribóu buli hoiyé. Ehón Raciya duniyait foóila cúrut korona vairas niyalaiyé dé dec boni giyé goi buli yó hóborot leikké. Fura duniyait korona vairas faraiyé dé 20 miliyonor uore asé, inti 7.5 lak loti manúic mori giyé goi. Bicí faraiyé dé Amerikat 5 miliyon 1 lak loti biyaram faraiyé, inti 1 lak 60 házar loti moijjé. Bormar mazé vairas faraiyé dé aijja fán 360 zon óiye, inti só zon moijjé buli sehétor wazarattí kanuni elan goijjé. Hás gorí Sinar loi dustiyana asé dé dec ókkolot korona vairas hom faraiyé dé dahá giyé. Bangladecor beggór kemot Bormar jenosaidor duara bolazuri duñrai diya giyé dé, ínor cikar óiye dé Rohingya ókkol zedin loti besahara óiye, édin loti hók borabor hifazoti zamanot loi nizor kúciye woton wapes óibar mutaliba ókkol goijjé. Aijjó loti na woton wapes óiye, na vuthor adikari faiyé. Hás gorí Rohingya ókkolottí vuth dibar foóila adikar asé, kiyólla buli hoilé Borma Briticottí azad ói foóila cúrut hókumot banai decóttar kaád dóijje dé íba Rohingya koum. Yá koum forók, dórmo forókor zoriya vuthor adikar táki baade yó vuthottu maárum goríbar dusra bar kucíc gorá zar, etolla Rohingya ókkole hók ókkolla abas tulér. 2019-2020 talimi bosóror yunibasiti gólibar akéri imtihanot uttom kamiyabi hásil goijjé dé ere Rengun Mingla Tongyú táke dé Mongdor 1 nombor kuatar Derwar Uso Luin edde Dó Uma Cingor ziyór nati, Kusumu Cho edde Ma Uma Luin zi, Ma Cising Cho Muye 6D loi mumtaz dorja kamiyabi hásil goijjé. Zibáre Arkan News Agency torfottí mubarek edde cabaci diya zar ar kamiyabir fisottí mehénot goijjé dé ustad ókkol edde maa baforé yó mubarek diya zar.